Níundi kafli, sveik í setuliðsfangelsi. Síðasta hæli manna sem vildu ekki fara í stríð var setuliðsfangelsið. Ég þekkti aðstoðarforingja sem vildi ekki miða á óvinina og stal því úri frá yfirforingjanum svo hann að kæmist í setuliðsfangelsið. Hann gerði það að yfirlóður á því. Hann var ekki sérlega hrifin af stríðinu. Honum fannst það heimskulegt að skjóta menn eða varpa á þá handsprengjum. Ég vil ekki vera hataður fyrir ofbeldisverk, sagði hann við sjálfan sig og stal úrinu mjög rólegur. Fyrst var andlegt ástandans að rannsakað og þegar hann lísti því yfir að hann hefði stólið úrinu af öðgunargirnd var hann sendur í setulísfangelsið. Þar sáttu margir inni fyrir þjófnað og svik, bæði hugsjóna menn og hugsjóna leysingjar. Menn sem litu á stríði sem gróðafyrirtæki, ýmsir gjaldkerar og bókhaldarar bak við víglínuna og við víglínuna sem stálu eins og þeir gátu af launum og matvælum, þúsund sinnum heiðarlegri menn en þeir sem sendu þá í stríðið. Auk þess sáttu þar dátar sem höfðu gert sér seka ýmis konar yfirsjónir aðrar, svo sem óhlýðinni uppreisnar tilraunir og flótta frá hernum. Loks voru það stjórnmálamenn sem flestir voru saklausir. Í setulíðsfangelsinu léku þeir hlutverk sitt með mestu prífi slavík yfirfangavörður, línhart höfuðsmaður og repa liðhjálfi sem stundum var kallaður böðullinn. Þeir voru víst ekki fáir sem þeir höfðu balið í hel í fangaklefunum. Vera má að Línhart hafi orðið höfuðsmaður áfram á lýðveldistímanum, að repa gerðist steinsmiður eftir stríðið. Slavík yfirfangavörður varð sekurum þjófnað á lýðveldistímanum og situr nú inni. Hann þoldi ekki lýðveldisfyrirkomulagið. Engan þarf að undra að Slavík yfirfangavörður horfði rannsóknaraugum og sveik þegar hann tók á mót honum og sagði: Jæja, þú hefur víst fremur slæmt orð á þér, kallinn, fyrst þú hefur verið sendur hingað. Við skulum reyna að hafa ofanna fyrir þér eftir föngum eins og öðrum sem hafa fallið í okkar hendur og það eru ekki kvenmanns hendur. Til þess að leggja meiri áherslu á orð sín, steytti hann sína mikinn hnefan við nefið á sveik og sagði: Viltu lykta af honum þessu með þrjótur? Sveik þefaði af honum og sagði: Ég vildi ekki fá á hann með þessum, það er kirkjugarðs lykta af honum. Þetta rólega svar fjall yfirfangaverðinum vel í ger, sagði hann og rak hnefan í magan á sveik. Stattu beinn! Hvað hefur í vösunum? Ef þú hefur vindling máttu halda honum, en peningana verður að láta af hendi svo að þeim verður ekki stóli frá þér. Áttu ekki meiri peninga, ljúðu ekki. Það er refsað fyrir lígi. Hvað hefum við að gera við hann, spurði repa liðhjálfi. Við látum manni númer 16, sagði yfirfangavörðurinn, til þeirra sem er á nærbuxunum. Sérð ekki að Línhart höfuðsmaður hefur skrifað á miðan strangt varðhald. Því næst snera sér að sveik og sagði hátíðlega: Hér fá þorparannir þorpara meðferð. Þegar einhver sýnir þrjósku, látum við hann í einsmanns klefa og þar miljum við í honum rifin og látum hann svo hýrast þar þangað til hann hrekkur upp af. Við höfum leyfi til þess. Þannig fórum við með slátraran, þú manst að repa. Já, hann var mest í vandræða gemsi, herra yfirfangavörðu, sagði repa eins og í draumi, því líkur skrokkur. Ég trakkaði á honum í meir en 5 mínútur áður en rifin lét undan og blóðið streymdi út úr honum og hann lifði 10 daga eftir þetta. Það ætlaði að ganga treglega að kála þeim manni. Þarna sérðu, húðarjálkurinn þinn, hvernig við förum með þá sem eru þrjóskufullir, sagði Slavík yfirfangavörður að lokum. Eða ef einhver ætlar að strjúka, það er í raun og veru sjálfsmorð og refsa fyrir það sem slíkt og Guð varveiti þig ef þið skildi dett í huga kvarta við eftirlitsmannin labbakúturinn þinn. Þegar umsjónamaðurinn kemur og spyr, hefur þið við nokkra kvarta átt að standa beinn, heilsa heiðurs kveðju og svara: Nei, ég held nú síður, ég er ánægður með allt, jæja. Hvað áttu nú að segja, þorparinn þinn? Nei, ég held nú síður, ég er ánægður með allt. Endur tók sveik með svo frómum einfeldnisvip
að yfirfangavörðurinn miskildan og hélt að þetta væri allra heiðarlegasti náungi. Jæja, farðu þá úr buxunum og komdu með mér til númer 16, sagði hann vingjarnlega, án þess að bæta við þorpari, þrjótur eða svín eins og hann var vanur. Í númer 16 fann Sveik 20 menn á nærbuxunum einum saman. Allt voru þetta menn sem dæmdir höfðu verið í strangt varðhald og nú var þess gætt vel að þeir flýðu ekki. Ef nærbuxurnar hefðu verið hreinar og engar grindur fyrir gluggunum var hægt að láta sér dett í hug við fyrstu sín að þetta væri búningsherbergi á baðstað. Repa Liðhjálfi fekk Sveik í hendur stofuverðinum lubbalegum náunga með upprettar ermar. Maður þessi skrifaði nafnans og spjald sem hékk á veggnum og sagði við hann: á morgun verður ykkur ekki hlíft. Við höfum að hlusta predikun í kapellunni. Ég skal lofa ykkur því að þar verður líf í tuskunum. Allir sem er á nærbuxunum eiga standa beint fyrir framan predikunarstólinn. Í setulisfangelsinu var kapella eins og í öllum öðrum fangelsum og hegningarhúsum. Þó var þar ekki lögð áhersla á að leiða fangana til guðsríkis eða glæða siðferðisvitund þeirra, þvílík fásinna datt engum í hug. Hins vegar voru guðsþjónusturnar og predikanirnar yndisleg tilbreyting í leiðindum setulisfangelsisins. Engum datt í hug að setja upp guðræknisvip, en það var lengi vonum að finna vindlingsstúf einhvers staðar í göngunum eða í hrákadallinum. Þvílíkt dýrmæti vakti meiri áhuga en frelsun sálarinnar. Þá voru predikanirnar ekki sérlega andlausar. Otto Katz var mesti yndismaður. Predikanir hans voru óvenjulega töfrandi, skoplegar og hressandi. Hann gat ofið endarlausa mærðar voðum hinna eilífu náð og bar gott skín á að veita hinnum afvegaleitu mönnum andlega hressingu. Þá voru reiðilestrar hans ekki sérlega bragðdaufir og allur messusöngur hans var hinn frumlegasti og tilbreytingaríkasti. Hann samdi nýjar bænir þegar hann var drukkin, bjó til sína eigin messusíðu og hafði þvílíkt aldrei heyrst áður. En mest var dýrðir þegar hann valt koll fyrir framan altarinn með kaleikin í hendinni og sakaði einhvern fangana að hafa brugðið þæti fyrir sig viljandi, skvetti á hann úr kaleiknum og dæmdi hann í einsmannsklefa á gapastokk. Og sá sem fyrir þessu varð hló líka því að hann var orðin önnur aðalpersónan í leiknum. Hann bjó sig aldrei undir ræðu sínar, en að því leiti var hann ólíkur fyrirrennara sínum sem einnig hafði heimsótt setulisfangelsið. Hann gekk fram í þeirri dul að hægt vera að bæta siðferði fangana frá predikunastólnum. Sá æruverðu í klerkur hafði rennt frómum augum yfir söfnuð sinn og mynt á nauðsinn þess að leiða gleðikonur á rétta braut, sjáum framfærslu ógiftra mæðra og ala upp munaðarlaus börn. Ræður hans voru utangarna og hundleiðinlegar og óvíðeigandi á þessum stað. Hins vegar flutti Otto Katz, herrprestur, ræður sem allir hlökkuðu til að hlusta á. Það var hátíðleg stund þegar fangarnir úr stofunum með 16 voru leiddir á nærbuxunum til kapellunnar. Þar er hætta var á að þeir flýðu ef þeim væru fengnar utan yfir buxur. Þessum 20 nærbuxna englum var fyllt fyrir framan predikunastólin sem herrpresturinn skreið upp í og lét sporana klingja. Sumir fangana sem gæfan hafði verið hliðholl földu vindlingsstúf sem þeir höfðu fundið í gangunum upp í sér þar eða höfðu enga vasa. Hinir fangarnir horfðu glottandi á nærbuxna englana. Viðbúnir æfti herrpresturinn. Allir á bæn, gerir eins og ég. Og þú þarna bak við þorpariðinn, ekki snýta þér með fingrunum eða ég læt loka þig inni. Þú ert í mustir Guðs,
Þeir eru við búinir að gleyma faðir vorun og lappakúlunir ykkar. Jæja, þá byrjum við. Já, nei, ég mátti vita að það væri tilgangslaust. Faðir vor, nei, ekki alveg. Þá viljið þið heldur tvo skammt af kjöti með baunasalati. Þið viljið heldur kíla vömbina og leggist í bæluð og grúfa smettuð ofan í svæfilinn. En gleymið að hugsa Guð, hef ég ekki á rétt að standa? Hann leiti við hinna 20 hvítu engla í nærbuxunum sem skemmtu sér prýðilega eins og allir aðrir. Á bakvið þá var verið að spila 21. Þetta er stórfenglegt, sagði Sveik við nábúa sinn, sem var grunaður að hafa fyrir 3 krónur högg við alla fingurna af annari hendi félaga síns með öxi, svo hann slippi við herþjónustu. Nú er hann að byrja, sagði hinn, hann er í góðu skap í dag. Svo að hann fer bráðum að tala hinna þyrnum stráðu vegi syndarinnar. Satt var það að herrpresturinn var í ágætu skapi þennan dag. Hann vissi ekki sjálfur hvernig á því stóð en hann laut hvað eftir annað svo langt fram yfir predikunastólinn að hann misti nærið því jafnvægi. Syngið eitthvað piltar, hrópað hann. Eða viljiði heldur að ég syngi sjálfur? Þið getið aldrei lært neitt kláða gemlingarnir ykkar, hélt hann áfram. Ég vil láta skjóta ykkur alla. Ég lýsið yfir á þessum heilaga stað því að Guð er ekki hrættur við ykkur og lætur ekki að sér hæða. En þið hýkju við að snúa ykkur til Krists og gangið hyrnum stráðan veg syndarinnar. Nú er hann komin á strikið, hann er yndislega fullur, sagði nábúi Sveik skrifinu. Hinn þyrnum stráði vegur syndarinnar þorparinnir ykkar er vegurinn sem liggur baráttuna gegn löstunum. Þið eru glataði sínir sem viljið heldur bylt ykkur í einsmannsklefa en snú ykkur til föðurins. Horfið aðeins lengra fram á við og upp í heiðan himinin og þá mun friðurinn taka sér bústað í hjörtum ykkar hengilmænur. Já, ég frábið mér að nokkur þarna bakvið sé að rýta. Þið eru ekki svín og þetta er ekki svínastía. Þið eru í musteri herrans. Ég vek athyglikar og því kjöldur rakkandi mínir. Já, hvað var það nú sem ég hætti? Já, ég var að tala sálarfriðin. Munið þorskhausarnir ykkar að þið eru menn og þið ég stara ykkar heimsku augum út í endalausan geiminn og gera ykkur það ljóst að allt er hverfult í heiminum en Guð er eilífur. Þið ætlist kannski til þess að ég byrði fyrir ykkur dag og nótt, manna patnar ykkar, en þar eru þið á villugötum. Ég ætla ekki að teim ykkur inn í paradís. Herri presturinn hikstaði. Það ger ég ekki, endur tók hann þrjóskulega. Ég vil ekkert fyrir ykkur gera, mér dettur það ekki hug, því að þið eru óbetranlegir, hengilmænundar ykkar, og Guði dettur ekki hug að skipta sér á svona þrjótum. Haldið þið það, þið þarna á nærbuxunum? Nærbuxna englandin 20 litu allir upp og svöruðu sem einn maður. Við heyrum, herr prestur. Já, það er ekki nóg að heyra, hélt presturinn áfram ræðu sinni. Bros Guðs er ykkur ekki sýnilegt gegnum hinn dimmu ský lífsins og látið ykkur ekki detta annað í hug en það séu takmörk fyrir miskun sem Guðs. Þú þarna, múlastinni þarna baku, viltu láta vera ræskja þig? Guð er miskunnsamur en aðeins við góða menn, ekki úrrök eins og ykkur. Þetta var það sem ég vildi segja ykkur. Þið kunni ekki byrja og þið haldið að kirkju ganga sig ykkur skemmti samkoma. En svoleiði skrillum skal ég sópa út og kollunum á okkur. Ég læt ykkur í eins manns klefa. Það geri ég þorparar. Ég eyði hér tímanum til ónýtis og allt er árangurslaust og þó að herfylgjushöfðingin að biskupin kæmu myndu þið ekki betrast. En einhver tíma mun það renna upp fyrir ykkur að ég vildi ykkur vel. Aftan úr hópi nærbuxna englanna heyrðist nú snöggt og kjökur. Það var Sveik sem var farin að gráta.
Herrpresturinn leit niður. Þetta stóð sveik og neri augun en umhverfis hann heyrðust fagnaðróp. Herrpresturinn benti á hann og hélt áfram allir ætti að taka þennan mann til eftirbreytni. Hvað gerir hann? Hann grætur. Gráttu ekki, segi ég. Gráttu ekki. Langar þig til að gera yðrun og yfirbót? Ég ekki trúaði fyrir því að það er ekki hrist fram úr erminni, kæri vinur. Þú grætur núna, en þegar þú ert komin inn til þín verður sami þrjóturinn og áður. Í dag sjáum við hér mann sem grætur. Hann vill snúa frá villusins vegar, en hvað gerir þið hinir? Ekki baun. Hann þarna tyggur eins og forfeður hans hefur verið jórtur dýrmann fram um manni og þið hinir leitið ykkur lúsa í musteri skapar hans. Getið kannski ekki klórað ykkur heima? Þurfið nöðsynlega að geyma það til guðsjónustundar? Þér skiptiður heldur aldrei á neinu herra yfir fangavörður. Þið eru þó allir hermenn og ættu að muna til því. Já, ég krefst þess að þið hefðið ykkur skikkanleg undir messu, en farið ekki aðeins og seinast þegar þeir sem aftast stóðu skiptu á nærbuxunum sínum og þrumara og átu hann. Og nú er ég búin. Herrpresturinn gekk niður úr predikunastólnum og fór fram í skrúðhúsið. En þangað fór yfir fangavörðurinn á eftir honum. Rétt á eftir kom hann aftur, gekk að nærbuxna eilónum, leiddi sveik fram úr röðunni og fór með hann fram í skrúðhúsið. Herrpresturinn hafði komið sér þægilega fyrir og var nú að vefja sér vindling. Þegar sveik kom inn, sagði herrpresturinn, jæja, þann er þetta þá komin. Ég hef nú hugsað þetta og ég held ég hefði skilið þig rétt, þorparinn þinn. Þetta er í fyrsta skipti sem nokkur maður hefur grátið undir predikun kirkju hjá mér. Hann stökk á fætur, þreif í öxlina á sveik sem stóð undir hinn dapurlegu mynd af Frans frá Sales, hristan og eftir kannastu við á þorparinn þinn að þú hefur grátið krókodíla tárum. Og Frans frá Sales horfði spurnaraugum niður að veggnum. Frá veggnum hinum eigin horfði annar dýrlingur undrunaraugum og sveik. Á myndinu voru ennfremur rómverskir þrælar að saga með hárbreyttri sög í baklutan á dýrlingnum. Engrar þjáningar varð vart í svip dýrlingsins, ekki heldur ljómunar píslarvættisins. Hann var aðeins undrandi eins og hann vildi segja, hvað eru það að gera við mig, piltar mínir? Herra herrprestur, sagði sveik alvarlegur í bragði og duldist einskis framar. Ég kannast við það fyrir Guði almáttugum og yður frómi faðir að ég grét krókodíla tárum. Ég sá að ekkert vantaði við messuna nema aftur hvarf eins syndara sem þér voruð áranguslaust að leita að í ræðiðar. Þess vegna vildi ég gleðja yður svo að ég álítuð ekki að réttlátin menn væri ekki til lengur og sjálfs mín vegna vildi ég gera ofurlítið að gamni mínu svo að mér leittist ekki. Herrpresturinn horfði athyglis augum á sælan einfeldningssvík sveik sem mér er farið að lítast vel á yður, sagði herrpresturinn og settist á borðið. En við hvaða herdeildur þér? Hann var farin að hiksta. Það tilkynist hér með herra herrprestur að ég heyri og heyri ekki til 91. herdeild. Reyndar hef ég ekki hugmynd hvernig í þessu liggur. En hvers vegna eru þið hér, spurði herrpresturinn og hélt áfram að hiksta. Framan úr kapellunni heyrðust nú orgel tónar. Hljóðfæra leikarinn, barnakennari nokkur sem hafði verið tekin fastur fyrir að stelast úr hernum, hamraði eindarlega kirkjulög á orgelið. Þessir furðulegu tónar runnu saman við hiksta prestsins og mynduði hinna kátlegustu hljómkvíðu. Ég hef ekki hugmynd hvers vegna ég er hér, herra herrprestur, en ég hef yfir enga kvarta, ég hef bara óheppin. Ég geri allt eftir bestu, getu og vil öllum vel, en allt fer í handaskorum fyrir mér, eins og fyrir píslarvottunum þarna á myndinni.
Presturinn leit á myndina, hló og sagði mér gæðjast ágætlega að þittur. Ég varð að spyrjast fyrir meður hjá rannsóknardómaranum. En nú má ég ekki vera að því að slóra lengur yfir yður. Ég varð að hrista af þessa messu. Snúið, gakk út. Þegar Sveik kom aftur fram fyrir predikunastólinn til hins heimilislega fjölskyldu hóps á nærbuxunum, svaraði hann öllum spurningum erindi sitt til prestsins fram í skrúðhúsið, stutt og laggott, hann er fullur. Næsta þætti hinnar heilugu messu herrprestsins fylgdust allir með að mikilli athygli og ódulinni samúð. Einn fangana veðjaði jafnvel að presturinn misti bænabókina, hann veðjaði brauðskamtinum sínum gegn tveim löðrungum og vann. Það sem gagn tók allar sálir í kapellunni við að horfa á messulæti herrprestsins var ekki dulúð hinna trúuðu eða frómleiki hinna sannpápísku manna. Það var sama tilfinning og grípur menn í leikhúsi þegar menn vita ekki hvernig leiknum líkur, atburðarásin er óviss og menn bíða með eftirvæntingu leikslokanna. Rauðherður liðhlaupi sem var einn af hinum heilögu, sérfræðingur 28. herdeildar í smáþjófnaði, gerði heiðarlega tilraunir til að leiðirétta prestin og minnan á, en allt fór í handaskolum. Presturinn hljóp yfir í handbókinu og byrjaði að syngja aðventu andaktina söfnuðinu til einskjarðar ánægjum. Hann var hvorki gætur söngrödd nér hljómnæmi og upp í kvelvingu kapellunnar hljómuðu öskur og óhljóð eins og markastorgi. Hann er prýðilega fullur í dag, sögðu nærbuxna englarnir fyrir framan altarið og voru fullkomlega hamingjusamir. Sennilega hefur hann verið á kvennafari. Og í þriðja sinn hljómaði frá altarinu íte missa est eins og indiána öskur svo að rúðurnar nötruðu. Því næst gæðist herrpresturinn einu sinni ennþá í kaleikin, hvort ekki væri lögg eftir, gretti sig ergilega og sneri sér á söfnuðinu. Jæja, nú getið þið farið heim, nú er ég búinn. Ég hef tekið eftir því að þið komið ekki með hinn rétta guðsótta fram fyrir heilagt altari. Auðlítið til auðlítis við skaparan eruð ekki feimnir við að hlæja, hósta, flissa og sparka og það jafnvel frammi fyrir mér sem er fulltrúi Maríu Meyjar, Krists og skaparans. Þið eru fíbl og þrjótar farið út. Herrpresturinn stöðlaðist fram í skrúðhúsið, fór úr hempunni, lét hella messuvíni í könnu, tæmdana og lét rauðherða meðhjálparan styðja sig á bak hesti sínum sem var bundin út í garðinum. En þá myndan eftir Sveik skreiða baki aftur og fór til skrifstofu Bernis rannsóknardómara. Bernis rannsóknardómari var félagslindur náungi, ágætur dansari og gersamlega siðlaus maður. Hann naut mikillar virðingar herréttarins á Ratsjani vegna þess að hann þvældi málin þannig að þeim var aldrei lokið. Hann týndi oft kæruskjölunum og var því sjálfur að finna kæruefni. Hann dæmdi liðhlaupa fyrir þjófnað og þjófa fyrir liðhlaup. Hann lék margskona listir til þess að sannfæra mennum að þeir hefðu drykt glæpi sem þá hafði aldrei dreymt að drýja. En fremur spannan upp pólitísk klögumál sem áttu enga stoð í veruleikanum. Hann var sérfræðingur í því að finna upp föðurlandsvík sem hann dæmdi á menn ef hann hafi týnt kæruskjalinu á hendur þeim. Hvernig gengur, spurði herrpresturinn um leið og hann rétt honum höndina. Hér er allt á rúi og stúi, sagði Bernis rannsóknardómari. Einhver hefur ruglað skjölunum mínum og fjandinn sjálfur getur ekki einu sinni átta sig á þeim. Í gær sendi ég þeim skjöl sem búið var að vinna úr náunga sem var ákærður fyrir uppreist og þeir sendu mér þau aftur þar að viðkomandi hefði ekki verið ákærður fyrir uppreist heldur fyrir að stela niðursuðabörum. Auk þess hafði ég sett skakt númer á skjölin en hvernig þeir hafa reiknað það út má skollin vita. Rannsóknardómanin spýtti. Spilarðu ennþá, spurði herrpresturinn. Ég er löngu búinn að tapa öllu í spilum.
Seinast spilaði ég langkund við sköllótt og ofurstan og hann fór með þetta smáræði sem eftir var. En ég þekki laglega kvenmanns niðru. Hvernig líður yður, heila í fæðir? Mig vantar þjón, sagði herr presturinn. Sá sem ég hefði seinast var gamall bókari, gersamlega menntunarlaus og skepnaði fyrstu gráðu. Hann gerði ekki hann að hann kjökra og byrja guð að hjálpa sér svo ég sendi hann út á vígstöðvarnar. Seinna frétti ég hann hefði verið brytjað við spað. Svo sendu þeir með náunga sem gerði ekki hann að hann sitja í knæpunni og drekka á minn reikning en það var hægt að notast við hann en hann var fótrakur svo ég sendi hann lík út á vígstöðvarnar. Þegar ég var að raula messuna í dag sá ég mann sem fór að gráta í háðungaskyni. Það held ég að sé maður handa mér. Hann heiti Sveik og er í númer 16. Mér langar til að vita hvers vegna hann er lokaður inni og hvort ég gæti ekki á einhvern hátt fengið hann leystan úr varðhaldinu. Rannsóknardómarinn leitaði í skúffunni að málskjölunum sem fjölluðu Sveik en fann þau ekki fremur en annað. Línhart höfuðsmaður hlýtur að hafa þau, sagði hann eftir langa leit. Fjandinn má vita hvernig þessi skjöl týnast alltaf. Ég hlýt að hafa sendt Línhart þau, ég skal hringja til hans. Halló, herra höfuðsmaður, ég þetta er Bernís rannsóknardómari. Mér langar til að vita hvort þér hafið ekki hjáður málskjöl viðvíkjandi fanganum Sveik. Þið hljóta þau að vera hjá mér? Nú, það er undarlegt. Að ég hef fengið þið frá yður. Já, nú er ég hins. Já, hann er í, já, hann er í númer 16. Já, ég veit vel að þeir sem er í númer 16 heyra undir mig, en ég hélt að skjölunum Sveik væru kannski á flækingi hjá yður. Já, þér segir það ekkert sé á flækingi hjá yður. Halló? Bernís rannsóknardómari settist við borðið og bölvaði allri þessari óreglu í sand og ösku. Milli hans og Línharts hafði lengi verið óvinnátta og gerðu þeir hvor öðrum allt til miska sem þeir gátu. Ef málskjöl sem heyrði undir Línhart komust í hendurnar á Bernís, faldan þau svo að þau fundust aldrei og sama gerði Línhart við málskjöl sem heyrði undir Bernís, já, málskjölin viðvíkjandi Sveik fundust í skjalasafni herréttarins eftir byltinguna og hafði þeim verið stungið inn í málskjöl varðandi einhvern Jósef Kondela. Á umslaginu var kross og undir honum stóð afgreitt og dagsetning. Þá voruði búin að tína Sveik fyrir mér, sagði Bernís rannsóknardómari. Ég skal láta kalla á hann og ef hann meðgengur ekki, sleppi ég honum út og sendi þér hann. Þegar herrpresturinn var farinn, lét Bernís rannsóknardómari kalla Sveik fyrir sig og lét hann standa við dyrnar. Jæja, hvað hafið þér gert fyrir yður Sveik? Spurði Bernís rannsóknardómari. Ætlið þér að meðganga eða ætlið þér að bíða þanga til kæra verður lögð fram á hendur yður? Þetta getur ekki verið svona lengur. Látið þur ekki detta í hug að þér séu hér fyrir vesælum borgararétti. Þetta er herrdómstóll, konunglegur og keisaralegur herréttur. Eina björgunar von yðar er að meðganga. Þér viljið ekki meðganga, sagði Bernís rannsóknardómari, því að Sveik var þögull sem gröfin. Þér viljið ekki segja mér hvers vegna þér eru lokaður hér inni. Þér ættu þó að segja mér það áður en ég segi yður það sjálfur. Ég endur tek það að yður er besta meðganga. Það gerir rannsóknina auðveldari og mildar dóminn. Herra rannsóknardómari, sagði Sveik góðlátlega, að því er ég best veit er ég tökubarn setulisfangelsisins. Hvað er ég við? Ég það er hægt að útskýra það á afar auðveldan hátt. Við götuna okkar bjó kolakaupmaður og hann átti 2 ára saklausans náða og einu sinni fór hann frá vinnurhætti alla leið til Líbenhverfisins þar sem lögregluþjónn fann hann sitjandi á gangstéttinni. Svo var farið með 2 ára snáðan á lögreglustöðin og hann var lokaður inni og ef hann hefði getað talað og einhver hefði spurt hann hvers vegna hann væri lokaður inni þá hefði hann ekki vitað það. Eins er mig, ég er tökubarn. Rannsóknardómarinn horfði snöggvast framan í Sveik en sakleysið og heilög einfeldnin geislaði af hverjum drætti í andliti hans. Bernís fór að ganga gólf í estu skapi
og ef hann hefði ekki lofað herrprestinu því að senda honum Sveik, má skollin vita hvað hefði verið gert við hann. Loks stansaði hann. Heyri mig, sagði hann við Sveik sem horfði sakleysislega út í bláin. Ef ég rekst á yður aftur, skulu þér ekki gleyma því. Fari með hann út. Þegar Sveik hefði verið fluttur aftur í númer 16, lét Bernis rannsóknardómari kalla Slavík yfir fangavörð fyrir sig. Þar til annað verður ákveðið, sagði hann stuttaralega, verður Sveik þjónustu Kats herrprests. Það verða gefin út skilríki fyrir því að hann sé laus úr fangelsinu og þér látið tvo menn fylgjónum til prestsins. Á að fylgjónum þangaði hlekkjum. Rannsóknardómarinn barði í borðið. Þér eruð naut. Sagði ég ekki að það eruð gefin út skilríki fyrir því að hann væri látin laus? Öll bræðin sem sauði í rannsóknardómaranum fékk nú skyndilega útrás og hann helti sér yfir fangavörðin og endaði ræðu sína á þessum orðum og nú skiljaði máski loksins að þér eruð kórónaður uxi. Svona orð er naumast hægt að segja við aðra en kónga og keisara en jafnvel ókrindur yfirfangavörður var ekki fyllilega ánæður með þau. Þegar hann fór út sparkaðan í gangvörð sem var að þvo ganginn. Viðvíkjandi Sveik ákvað yfirfangavörðurinn að hann skildi fá að gista minnstakosti eina nótt ennþá í setulisfangelsinu svo hann fengi að vita hvað Davíð keypti ölið. Næturgisting í setulisfangelsi hverfur ekki fljótt úr minningu næturgestsins. Við hliðina á númer 16 var einangrunarklefin Koldim Hóla. Þaðan heyrðust óp og óhljóð um nóttina frá innilokuðum hermanni sem repa liðhjálfi hafði rifbrotið samkvæmt skipun Slavíks yfirfangavarðar fyrir einhvers konar agabrot. Á hillu í múrnum yfir dyrónum stóð olíulampi sem ósaði og varpaði frá sér daufri glætu. Kringum lampan voru járngrindur. Utan úr ganginum heyrðist fótatak varðmannanna. Með vissu millibili var hleri opnaður og eftirlitsmaður gægðist inn. Einn af föngunum var að segja frá, áður en ég reyndi að flýja, var ég í númer 12. Þar eru tiltölulega sakleysir menn. Einu sinni var sveitamanni stungið inn til okkar. Þessi maður hafði fengið fangelsi fyrir að hýsa hermenn. Fyrst var álítið að hér væri samsæra ræða, en seinna kom í ljós að hann gerði þetta fyrir peninga. Hann hefði átt að vera hjá þeim saklausustu, en þar var yfir fullt og svo þeir komu með hann til okkar. Það var ekkert smáræði sem hann hafði með sér í verið og mikið var honum sent að heiman. Honum var leyft að fæða sig sjálfur og hann fékk líka leyfi til að reykja. Hann átti flesk og brauð og egg og smjör og vindlinga í stuttum máli sagt allt sem hugsast gat hafði hann með sér í tveim vaðpokum og náungin hélt að hann ætti að borða þetta sjálfur. Við fórum að telja fyrir honum, þar er hann gerði sér ekki ljósta en ætti að skipta þessu millokkar, en þessi náungi var nískur og lítið fyrir örlæti. Hann sagðist eiga sitt inn í 14 daga og kálið og rotnuðu kartöflurnar myndu eyðileggi sinn magan. Hann sagði að við mættum fá fangelsisskammtinn sinn. Hann sagði ekki eftir honum og hann var svo teprulegur að hann vildi ekki setjast á fötuna en beið eftir útivistum á daginn með öll sín erindi. Hann var svo mikið snirtimenn að hann hafði með þessi skeinisblöða heiman. Við sögðum honum að við bærum ekki mikla umhyggju fyrir maganum í honum og við létum honum líðast þetta í 1-2-3 daga, kallinn át, flesk, smurði brauðið, gleypti í sig egg í stuttum máli naut lífsins. Hann reykti vindlinga og vildi ekki gefa okkur svo mikið sem einn reyk. Hann sagði að við mættum ekki reykja og ef eftirlitsmaðurinn sagði að hann gæfi okkur reyk myndi hann loka sig inni. Sko, eins og ég segi, þá liðum við honum þetta í 3 daga. En að fara nótt 4. dagsins letum við hendur standa fram úr ermum. Morguninn vaknaði piltur, já ég gleymt að segja frá því að hann þuldi alltaf morgunbæn, hádegisbæn og kvöldbæn áður hann fór að raða í sig og það voru langar bænir. Hann þylur nú bænina og leitar svo í vaðpokanum undir fletinu, jó, vaðpokin varðar, en aldeilis skal tómur og saman skroppin eins og þurkuð sveska.
Hann fór að æpa og sagði að öllu hefði verið stólið og ekkert væri eftir nema skeinisblöðin. Fyrst hélt hann að þetta hefði verið í gamni gert og við höfum falið þetta fyrir honum. Hann segir glaðklakkalega, ég veit að þið hafi verið að leika á mig og skilið því aftur. En þetta var laglega af sér vikið, einn af okkur var frá Lípenhverfunum. Og hann segir, dragðu ábreiðuna yfir hausinn á þér og telt upp að tíu og gekkstu svo í vaðpokan. Og eins og hlýðin drengur skreiðan undir ábreiðunum byggjað að telja eitt til þeir, en náungin frá Lípenhverfinu segir, ekki svona rætt, teltu hægt. Og maðurinn undir ábreiðinu telur einn, tveir, þrír, og þegar hann hafði talið upp að tíu, skreiðan undan ábreiðinu skoðaði í vaðpokan og hrópaði, Jesús María, hann er galdtómur eins og áður. Og þegar við sáum upplitið á okkar manni, skelltum við allir uppur. En náunginn úr Lípenhverfinu segi, ég reyndu aftur og mér er eyður sær, að hann var orðin svo ruglaður að hann reyndi aftur. Og þegar hann sá að enn var ekki hannað í pokanum með skeinisblöðin, fór hann að berja á hurðin og æpa þegar var stolið að mér, þegar var rænt mér, hjálp, opnið í Jesu nafni. Svo komu varmennirni þjóttandi eins og byssukúlur og kolluð á yfirfangavörðin og repalið þjálfa. Við sögðum allir sem einn maður að hann væri genginn á göflónum og hefði hámað í sig í allan gærdag og langt fram á nótt og hefði getið allt saman sjálfur. Hann grét og sagði að þá hlýt að vera eftir mólar einhver staðar. Þeir leituðu að mólum en fundu enga því það sem við gátum ekki getið það sendum við út gluggan. Þeir gátu ekkert sannað enda þótt fólið heldi því fram að einhver staðar hlýt að vera mólar. Allan daginn var hann matarlaus og veitti því eftirtekt hvort einhver okkar væri ekki að borða eða reykja. Hádegi daginn eftir bragðaði hann ekki matinn heldur. En um kvöldið hafði hann góða list á kálu og rotniðum kartöflum. En hann las ekki bænina sína eins og hann var vanur áður en hann át flestið og ekkin. Seinna náði einn okkar í vindlinga og þá ávarpaði hann okkur í fyrsta sinn og spurði hvort við vildum ekki gefa sér reik, en það var nú ekki verið að gera gælur við þennan peyja. Já, ég var hrættur að þið hefði gefið honum reik, sagði Sveik, en þá hefðu þið batnað alla söguna. Svolíði sköfumennska er ekki tilnæmi skáldsögum, en í setulisfangelsi við þvílíkar kringumstæður hefðu það verið fásina. Hvað börðuðu að netti, spurði einhvern, æfi stein glemdum því. Nú reis hávær deila það, hvort hann hefði verðskulda barsmíð eða ekki. Meiri hlutin greiddi atkvæði með barsmíð, smám saman hljóðnaði hjalið og hinn prúða sveit sveif inn í draumalandið. Klukkan 8 um morguninn var Sveik skipað að koma inn í skrifstofuna. Gangurinn er ekki sópaður fyrir klukkan 9, sagði einn af föngunum við Sveik, svo að það er eftir að vera slæðingur af vindlingastúfum núna. En þeir urðu fyrir vonbrigðum Sveik. Hann kom ekki aftur í númer 16. 19 nærbuxna englar veltu því fyrir sér hvað hann hefði orðið. Frekknóttur hermaður og fótgönguliðinu Geysi Andríkur maður lísti því yfir að Sveik hefði skotið á höfuðsmanninn og í dag ætti að láta hann taka út hegningu sína.